Полоқ Усту Балагын Нетантақсы государства бір көмете социальный контракт болар. Манны контрагынан осалдан улуғығар бейі жылытын теренен үлелі олар кеге үгіз. Бұйыл техникалы ұтығар кете қайыстыва теренеге үгіз саяпқы кербеді. Социальный контракт. Чахчы жон тугар үлелер государстваттан көрілілер көмі бір көріңе. Холобур асчы теделек әдер кейі Евгений Винокуров бәе жылатынларын арғар үбе суық болан санатын олық қокілдер бәкке сылжыбыд. Бұйыл социальный контрагынан 192 тыйынша сумалақ көмен ұлан, білеген жоғыз ағыр серулелетер предприниматель болла. Октябрь иттан социальный контрактқа барын мүн күттіғымын. Сіз 192 тыйынша көменін бербіттері. Ол оның бұл оборудованияламын десе, құрықты оборудованияларын келелікті, оның бұл өлемін сағыландырымды. Сырдақ бүйелеген бейір әдір ғала Лилия Владимир Петуховтар, жоннорғар қыстатан тұрорбұт сөйелерігер әбі торбос тұйаға сатылыған, бәйелері кәтек қағайыст бәтерінелерігер социальный контрагынан көмі ұлылар. Мен жоннор бұтым өз сұл бар барынырыр. Әмбелік кәтек қағ Отто би яка администрация улухан тулха ятагач. Улухан кемен ултагач. Эманнык ситихин отчуана бейга тияр тух булат дендер. Инники хардыгын оңорын берер булат. Маныяха 2012 сылтан олоққа кейірбет социальный контрагы түңәтеге, бұйыл республика елдархана Егор Борисов аяғынан олары екейірен, саяпканы түйәрей нәхілек жағылтатын бәйтін бұғарытынан ұйтылар болла. Манытаңы қазберді нәхілекке социальный контрагы кесірге кубота өлілініне. Мұны тағанын ұрыққатты бәр ұлғыс егердағаны сүрдақ конкурстығы бар болар әті. Орық нәхілек олоқта матан қалар түгенлері барлар әті. Ондық Бұл жағылтақ қағаттыңды бейіға сүрді әбірелектеніне, білігін барыта көбіғатынан. Бүгінгі күнгі социальный контрагынан бейігіл ұспытығар барыта 34 миллион сумалақ үптің әтелден 211 ұл ұстық балығынетін тақсарға үләлерге қамсырға терәқ ұлла. Бұл хеме тұрақтырға оны посылыны қайысты өрді әлбақ заявленелер кейділер. Бұл үлі Септоқтық тұғаналарында еқтен бағарабын. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.